Rignai risa sinimung kaisa, kanborok chumborok bai bwswk naithok Tipra hani Tiprasarok. Kanmung chumborok kaisa hodani soi kubui sinimung. Agio baniyani bahai chini Tiprasani hukumu mukumu kwrwi, phiya tongbo swlaijakma logi logi Tiprasarok baithangni kanmung chumungrok rignai risarok bai kana bagwi simiya baniyani samungo phwnangwi hatio mwchang rwkha tei kisa misa rang ajiwi nukhungo pusinani sepbo mankha. Aswk simiya haste tei phatar haste hao Tiprasa hukumu mukumuno swngchar rwkha. Phaidi, khajani mare kiching song, hasteni takhuk bukhuk song nailaiyano chini Tipra hasteni kami amchai rogo rignai risa bahai khe takjagwi tong. Bachwi je ibono toma hin taknai no bono? Rignai. Oh. Bo mane busuk podok tongo bo tini tangnai rok? Mane mugli swnam khe dale pod diwi tagwi mano. Oh. Ar omo busuk din nangnai mane tagwi kannani bagwi busuk din nangnai bono? Bwthai kwrwi rok hwnkhe 4-5 din rok nangkha. Oh. Tei chwng nugwi tongkha kami kami amchai rogo chini Tiprasa rok omo hai tagwi rignai risa nini bijap eba mela rogo phali tongo. Nwng obo hai phalnaini de kuno khachugwi tongjak? Phalnai ma hai phalo. Oh. Mane kaisa tangni 4-5 din khlai nini phalnai, busuk taka bai bono phalnai? Emne bwthai kwrwi khe borok phal pliya 800 rok. 800 taka? Ar ongo tungnai rok? Bumul gwnang rok khe 4000 rok. Je bwthai kom hwnkhe bwthai kom ni dam naharo. Oh. Bwthai bisi hwnkhe bwthai ni dam naharo. Oh, tei nini bumung bachwi? Ani mung khe Kusima Debbarma. Amo taknani busuk din nang? Tangnai dui gwda rok khlai nango 10-15 din banai nang. Oh. Bazar ni porai kan khlai busuk nango bono gada kaisa? Gada kaisa khlai hasta dam rok ni jodi normal ni nai rok khlai bono khlai 150 rok, 250 dam ni bo tongo, 150 dam ni tongo, 300 dam ni bo tongo, dam ni kan khlai 500, 600 dam ni bo tongo. Ar nong nijera jodi tagwi, nijera jodi kano, mane onekta, bono toma hin rang puisa bo kisa basi, omo hai de. Bono hala nije kam thani bo gam, ri rok nije tai kanma hala bo gam phle bo hlai mani kan thani bo aram tong phle. Chwng to Tiprasa. Rang rok bo mane kom rok hai hap le. Oh, chwng to Tiprasa rok mane rignai risa bai belai mane naithogo. O, amo ta, o kok to ageni kok do. Tabuk nini kami kami rogo ba para para rogo chini Tiprasani bwrwi rok o taknai rwng de rwng na agini slai kisa komikha? Agi bo tangma twi, tabuk bo aro tangma no borok rok bo. Oh. Mane bumul bothop roi. Obor, mane bumul bothop rok age hai de ta mane roman na kisa komikha? Age naiba aro phari nai tongo borok rok bo. Mane twrwk twrwk aro se mane bangwi tongo borok. Bangwi tongo. Khapangni takhuk tei bukhuk song tini aswkno phainai salogo chwng tei kaisa kwtal topic toboi norokni bwskango phunukna chai tongo. Aphuru norok choyaui naitungdi chini channel Srang Jati no. Thangti thangti no chwng kok thaisa norokno kwchaui kwlangna muchungjago. Maisingni sal kwchangma jora, tekto mano burachwk bura. Rangchak risa bai belaino naithok chini kamini Tiprasa. Hambai jotono.